Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, salam jumpa di Campur-Campur Channel. Semoga hari-hari Anda yang Anda lalui walaupun berat ya dapat Anda lalui dengan keadaan yang sebaik-baiknya. Demikian juga semoga Anda selalu sehat dimanapun Anda berada dan tidak satu kekurangan suatu apapun. Semoga juga hendaknya apa yang dicita-citakan oleh Anda dikabulkan Tuhan. Demikian juga Anda diberi kesehatan dan usia yang panjang umur, dimudahkan segala urusan baik urusan dunia maupun akhirat. Pada video kali ini saya ingin berbagi tentang satu tanaman herbal, tanaman yang bisa ditanam di pot dengan, tentu dia tidak bisa di stek, dia harus ada bibit. Nah, dia pakai bibit ya, bibitnya seperti ini nih, itu seperti ini. Dan ini namanya buah saga. Kalau sudah tua buahnya begini, nah itu ditanam 2-3 butir gitu. Nah kemudian daunnya seperti ini. Ini tanaman ini untuk menurunkan panas yang sangat baik. Jadi selain paracetamol ini menurunkan panas, tapi kalau badan Anda sedang kurang enak atau dingin, saya tidak menganjurkan ini karena biasanya orang yang badannya panas tinggi, anak kecil, balita panas tinggi, itu untuk menurunkan badannya jika tidak ada obat penurun panas dari toko obat ya dipergunakan ini. Nah, penggunaannya cukup berapa lembar begini ya gitu, 6 ini 1, 2, 3, 4, 5, 6 lebih. Itu dimasak atau dipapak aja gitu, itu buat kalau dia bibir pecah-pecah, radang dan sebagainya itu boleh. Kalau yang doyan itu bisa, cuman ini agak langu dan pahitnya pahit manis daun saga ini. Nah kemudian kegunaannya tidak hanya untuk menurunkan panas saja, tapi juga untuk sariawan, panas dalam, bibir pecah-pecah, terus kemudian lidah juga ada sariawannya gitu, terluka kayak luka gitu. Nah terus kemudian tenggorokan, radang tenggorokan, batuk, pilek. Nah untuk anak-anak kecil ya jumlahnya seperti tadi, itu kecil sedikit aja, direbus boleh, direbus. Kemudian kalau direbus dia seperti ini saya pakai sekitar 10 lembar, 10 juntai begini ya. Ini saya rebus 10, ini saya pakai, ini untuk anak kecil. Nah, apabila direbus dia airnya tidak terlalu banyak sih, sekitar 100 ml, kemudian direbus di stainless pancinya ataupun di tanah. Ini dari kendi tanah makanya airnya seperti ini, dan ini hasilnya lebih baik. Nah kemudian kalau untuk orang dewasa ya bisa juga dikunyah-kunyah gitu, kalau dia tahan dengan aroma langur dia agak langur gitu. Nah itu bukan hanya untuk radang tenggorokan, sariawan, terus kemudian bibir pecah-pecah, terus tapi juga selain untuk batuk, dia juga untuk ini panas dalam di perut. Orang biasanya lambung terasa panas, atau dia usus 12 jari, usus yang di bawah lambung itu, usus cerna itu. Nah itu radang usus itu sering banyak di situ, sariawan usus juga bisa diobatin dengan ini. Terus kemudian mereka yang BAB-nya suka berdarah, ada disentrinya, kalau dia ada darah disentri harus ditambahin daun kapuk ya, atau daun kapas yang biasa banyak dijumpain itu di pinggir-pinggir kebun. Kalau pakai daun kapuk, daun kapas itu dibejek aja, itu maksudnya nggak perlu direbus, dia bisa ditumbuk. Kemudian daun saganya, kalau yang untuk mereka yang kena disentri itu yang berak darah atau berak mejen, atau dia berak darah ini sakitnya luar biasa,
dia ke belakang tapi tidak keluar sedikit, sakitnya pun setengah mati. Nah itu cukup ditambahin dengan daun kapuk tadi. Daun kapuknya itu tiga julur berarti 3 tangkai kecil. Jadi kalau khusus untuk panas dalam, selain tadi ada disentri tadi, berak darah tadi, atau berak ingus, beraknya kayak ingus begitu, buang air besarnya. Nah itu cukup aja, ini daun saganya aja yang direbus. Bagi Anda yang sering perutnya nggak nyaman, terasa panas, ya ini boleh diminum, direbus airnya. Jadikanlah, kalau saya tadi masaknya segini, 2 kendi di dalam kendi tadi 2 gelas ini, kemudian saya jadiin 1 gelas karena ini dalam kendi kualitasnya jauh lebih bagus daripada kita pakai stainless. Yang penting tidak memakai panci dari aluminium, tembaga, kuningan, atau panci besi. Itu tidak dianjurkan baik secara ilmu pengobatan tradisional maupun secara ini ya standar dari Depkes atau BPOM. Jadi siapapun yang mengalami gampang radang, sariawan, bibir pecah-pecah, batuk nggak hilang-hilang, ya boleh ini diminum atau dimasak, direbus. Itu sehari minumnya 2 kali aja, setelah sarapan atau setelah makan, pagi sekali, sore sekali. Dan apabila sudah sembuh, pemakaian ini dihentikan. Dan efeknya saya jelaskan tadi, ini mendinginkan. Jadi bagi yang badannya dingin walaupun dia sariawan, ya kurang bagus, kurang cocok untuk minum ini. Tapi buat mereka yang badannya panas tinggi, boleh dia minum ini. Fungsinya untuk meredakan panasnya dan menghilangkan peradangannya, radang tenggorokan, radang langit-langit mulut, kemudian radang bibir ataupun radang lidah. Jadi demikian sekilas tentang kegunaan manfaat daun saga ini. Semoga ada faedah dan manfaatnya bagi Anda dan dapat diketahui dengan yang sebenar-benarnya. Saya Luki Avandi, mohon maaf jika ada kata-kata yang salah. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.